No ma ei arva, et presidendivalimised on sellise seltskonna elu ajakirjandusteema. Idee ühendada peaministrit ja presidenti viibki presidentaalsele võimule, mille puhul need kogemused on üsnagi negatiivsed, peaaegu eranditult, põhimine erand on Ameerika Ühendriigid. No võime sellise popsliku hoiak võtta, et las need asjad teha väljaarvult seal, kus on kuningriik, seal on kuningas ja see on päritav ja seal on natuke teissugune olukord. Kui vaadata seda intellektuaalset panust, mida Eesti president on, mina olen oma ametiajal teinud väga laiadele, erinevatele valdkondadele, moraalne kohustus ja olla elada tervislike eluviise, sest et kui sa ise saad aru, milline on meeste eluiga Eestis praegu, kus ei ole midagi, mille üle uhke olla, siis ma ei arva, et inimesed peaksid suitsetama, istuma, treeni tegemata. Kui meil on otsevalimised, siis erakond A tuleb välja oma kandidaadiga, erakond B tuleb välja oma kandidaadiga. Siis see võib ka tulla veel. Meil on palju erakond. Siis toimuvad presidendi valimised, otsevalimised. Siis ja seal jääb sõelale kaks kandidaati. Tõenäoliselt erakond C ja erakond D, või kui ta on teab. No. Siis need kaks kandidaati kandideerivad. Ja siis tuleb teine voor ja siis selgub, et erakond C inimene on president, sest see on see protseduur. Võiksin nüüd ainult ühes kohas, olen ma midagi ütelnud selle kohta või ainult ühe väga ohtliku juhtumi pärast. Mina selle kohta ei tea midagi välja arvatud, et luureteenistuses töötanud inimeste osalemine Eesti poliitikas ja ma ei näe, et kuidagi Andrus Ansip poleks osalenud nii, et ja need asju kontrolliti. Seetõttu ma osan, et see on pigem peaministri laimamine. Kas 100 000 jääd ongi siis see 21%? Kui meil oleks otse valimised, siis kus jääb ära, siis see 30%, kes ei osale, ja. Siis oleks Ameerikas, Saksamaal maa lihe. Et kui jagada siis 21 ja 49 oma vahel, tegelikult kui vaatame kõike neid suuri ülekaalukaid võite, mis on olnud otse valimistel, siis me näeme, et need toetusprotsendid on tublisti allpool seda, mis mul on. Nii et see on pigem statistiline demagoogia, sest tuleb arata, kui palju need on. Ja kui mul on 2,5 korda rohkem toetus, siis ütled, et tahaks, et Ilves esindaks seda 51% minu meelest, aga hindade tõus tuletan meelde nagu paljud teised asjad. On eriti, mis puudutab toidukorvi, on ei ole ainult Eesti probleem, ka Hiinas on toiduhinna tõus väga suur. Ärme siin tee, nagu me tegime, või mõned poliitikud tegid sügava masu ajal arvata, et see kõik toimub ainult Eestis ja mujal, kõik läheb hästi. Üldine maailma probleem praegu on toorainete tõus ja see tõuseb kõikjal. Isiklikult tegelemine võimu piires on, et ma räägin sellest kogu aeg valitsusega. Praegu on see protsent või viimane protsent oli 13,3. Kolmandik nendes inimestes on pikaajalised. Milleks ma kogu aeg räägin, et meil on vaja ümberõpet, miks ma kogu aeg toonitan ja olen kogu aeg toonitanud, et kui me tahame sellest olukorrast välja tulla, siis meie lapsed peaksid oluliselt rohkem õppima matemaatikat ja füüsikat, sest kui ma sain kõige sügavam masu ajal kokku IT-ettevõtetega, ma küsin, kuidas masu on mõjunud, et nad ütlesid, et müüme vähem,
kuidas tööpuuduste sektoris on, nad ütlesid, et meil on endiselt väga suur tööjõupuudus. Ja seetõttu ma arvan, et põigem on ohtlik, kui me oleme seda teile, et oo, nüüd see asja on muutunud populaarseks, nüüd ma jooksin sinna ja teen seda. Aga nii sa tegid, 99 toetasid otsevalimisi, nüüd ei toeta. Ma, nagu ma ütlesin, ma enam ei usu jõuluvanasse ja samamoodi ma olen jõudnud järjedus, et Ärge seda oma tütrele öelge. Mina ka kunagi arvasin, et NATO, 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 Euroopa Liit lastud ülvinjem. Ma muutsin meelt, sest ma mõtlesin natuke. No, siin on väga palju väärtusi, mis tegelikult on üleüldse inimlikud ja mis võibolla ei ole õige presidendi jutlustada, mis puudutab perekonda, armastust ja nii edasi. Küll aga ma arvan, et presidendi puhul meil on oluliselt, president peaks rõhutatult aitama meil vähendada seda tigedust, õelust, sapisust, mis domineerib poliitilise diskussioone, aga ka muid diskussioone. Ma usun, et ja sel päeval, kui eksisteerib Šveitsi kuningriik, siis ma olen proovinud seal olla. No, ma ei tea, kas see... Kuivõrd see vastab tõele arvestades, et praegu üks olulisemaid osi, ma ei tea, kas on välis, sise, sõltub selles, kuidas me vaatame Euroopa Liitu, aga Eesti initsiatiiv õigemini, minu enda algupäraselt initsiatiiv Läänemere strateegia on üks oluline osa praegusest Eesti välispoliitikast ja just siseturu küsimustes, Euroopa Liidu siseturu küsimustes on Eesti juhtriik. Ma olen välisministrile soovitanud, et võiks ka teistest ametkondadest, näiteks kaitseministeeriumist, võtta inimesi meie diplomaatide hulka. Ühtlasi arvan ma, et nii rahandus kui ka majandusministeeriumi tipud võiksid vabalt olla mõnes organisatsioonis, näiteks OECD juures olla Eesti saadik, kelle neil on see taust selleks, samamoodi ütleme julgeoleku küsimustes võiks tulla saadik nii OSCE või NATO juures võiks vabalt tulla edule hukatuslik. Kuid see, ma osan, me oleme võibolla läinud liiga jäigaks. Üldjoontes üks 20. Sajandi suurimaid arenguid on olnud, et inimõigused enam ei kuulu sellise ei peeta pelgalt sisepoliitiliseks siseasjaks. See on suur samm tehti 75. Aastal Helsingi protsessis ja sest ajast alates vähemalt kõikide riikide puhul, kes on OECE liikmed, ei kuulu sõnavabadus, ebademokraatlikud valimised ja muud asjad pelgalt ei ole nende riikide siseasjad. Hoopis teine küsimus on, kui edukalt me suudame siin midagi muuta, me näeme, mis juhtub näiteks Valgevenes, aga need ei ole sise asjad. No ma vastuolu on võibolla valesan, aga ma osun, meil on eri arvamus olnud väga paljude asjade osas ja see on täiesti loomulik. Ei ole nii, et mina istun ühes kohas, nemad istud teises kohas. Ja kumma sõna peale jääb? No. See ei oleks väga tark olnud, kuna me ei saanud, kui delegeerimine tähendab, et meie toetame Soomet ja see tagatise nõue oli puhtalt Soome põhiliselt, noh, kui vaadatan teisi riike, oli solo. Me näeme, et kõik teised riigid, kes on eurotsoonis, kellel oli sama mure, aga ei ole saanud tagatist. Nii et meie, tähendab, minu mõelest olulised nadid. No ma olen kohtunud vist kolm korda president Medvedeviga ja väga põgusalt ühe korra president Putiniga, kui ta oli president. No ma osan läbimurde on suhteliselt primitiivne termin. Läbimurde toimuvad siis, kui on
ütleme nagu Kissinger siis ajas pikaajalised saladiplomaatiat Hiinaga ja siis tuli see läbimurre, kui Nixon läks Hiinasse. Nii et sellised läbimurded ei toimu. No ma ütlesin juba siis, kui see võeti vastu, kui on Euroopa parlamendis, et minu arvates seda pole ilmtingimata vaja ja pigem võiks olla segav tegur. Ja nii ta on osutunud. Teine küsimus on, kas seda lepet on vaja? No, viia koos Eesti kaitse juhtimist kooskõlla NATO juhtimistavadega. No kui see on põhiseaduslik minimalism, siis on see teatud häda kõikide NATO liikmesriikide puhul, kus juure muide ei ole üheski NATO liikmesriigis peale Eesti, kuni see põhiseaduslik muudatus viidi läbi, ära märgitud põhiseaduses kaitseväe juhataja. No ma võin nii öelda, et kui kohtuda Dalai Lamaga, siis üks esimese asja, mida ta ütles, et tema ei taha eralduda, Hiinast, et tema on mures nende inimõiguste pärast seal. Ja nüüd kuidas, no siis ma usun, see on suuriselt meelevaldne küsimus, et mis lugupidamine Hiina vastu. Ma lihtsalt... No. Ma ei tea, kas suhted peavad välispoliitilises reaalsuses, kui minnakse kohale ja siis ei muuda eriti olukorda. No see on väike samm, väike nagu žest, aga ega ei ole ometi nii, et Eesti president tuleb ja siis kõik on põrmustatud ja ütlen, nüüd on hoopis teissugune suhtumine. Ei, see oli piisakus. No üleüldse me võiksime reaalsemalt või ütleme suurema reaalsustajuga vaadata, kus on meie huvid, millised on need riigid, millega ja millistele suhetele keskenduda ja nii majanduslikult kui poliitiliselt, mina arvan, et see siiski on pigem Euroopa suunas. Kui on rohkem inimesi tööl ühes jaotuses, siis nad saavad rohkem raha ka, nii et see on suhteliselt loogiline. Olge mausest, siin on, see on väga raske küsimus, see tõepoolest ei ole üldse seotud piiridega. Võtame sellist asja nagu haridus. Me siin, haridus on küsimus, kus kehtib täielik kohalik autonoomia. Ärmatallu ei ole üldse riigiraha investeeritud, välja arvatud... Miljon aastas. Kõik, mis on investeeritud sinna, on valves seadmed. Muu on seotud lihtsalt sellega, et see, kuna meil ei ole muud kohta, kus riik on üldse panustanud sellesse, et teita neid esindusfunktsioone... Ei, paslepa oli. Selle te andsite ära põhjendusele, et see on liiga kauge ja liiga kallis. Ja mis me tulemuseks saime, et on veel kaugemal ja sama kallis. Tõsikil on riigi eksamid, aga kuidas korraldatakse haridust, jäätakse oma valitsustele. See minu meelest on üks diskussiooni koht. Ja me peaksime vaatama, sest see erinevus hariduse puhul ja kui palju on raha selleks ja nii edasi võib-olla vajabki riiki, et ta sekkuks rohkem. Nüüd minu meelest me oleme oma riigi ülesehitamisel lähtunud liiga ametkonna keskselt. Et kui sa oled Viljandis, siis teatud asju sa saad ajada ainult Pärnus ja teatud asju ainult Tartus. See on või kui Järvamaal, saad võib-olla minna Tartusse või Pärnusse või Rakverre. Need on lahendused, mis on tulnud sellest, kuidas iga ametkond on otsustanud, on neile efektiivsem. Aga paraku inimesele, kes elab maal, see nende käest pole küsitud. Ja mul tundub, et kui me räägime haldusreformist, siis esimene koht, kus me peaksime alustama, on ikka
just nende ametkondadest ja vaadata, kuidas nad teenindavad kodaniku, mitte nii, et ühel on mugavam kui peakorter, kohalik peakorter on Pärnus ja teisel on mugavam kui on Tartus ja siis Viljandimaa elanik peab edas tagasi sõitma kummaski suunas. No, kui tegelikult ma ei saa aru, miks inimesed ei saa aru, et siin on sõnavabadus, no. Ja seetõttu ma ei kehtestaks mingid selliseid suuri nõuded selles osas. Kui elatakse Eestis, jälgides Eesti seadusi, kui Eesti kodanikud, meessoos kodanikud lähevad sõjaväkke, no need on niisugused, see on see välisattribuutiku, need on täidetud, no tegelikult meil on ju, ma ütlesin, meil on siin südametunnistuse ja arvamus ja sõnavabadus. Ma juba ütlesin korra, eelmine kord, kui see väideti, et mul isegi arvutis on Kaido Kamma vabandus, et ta ei saa tulla, nii ta ei saa ikkutse. Nüüd olulisem võibolla oleks juhtir tähelepanu, et enne 2007. aastat ei olnud midagi seal roosiaias. Pigem oli suur vastuolu Eestis, kes oli üks grupp, kes nimetas 20. augustit Edgari päevaks ja ei keelusid üldse selle päeva tunnustamast. Ja siis oli need, kes arvasid teisiti ja mina pidasin pikki läbi rääkis inimestega, ütleme, saagem sellest üle. Nii et loomulikult võiks öelda, no nüüd, miks ei kutsutud seda inimest, ma osan see, et üldse toimub midagi, on juba päris hea samm. No niivõrd, kuivõrd ma olen päris paljudega suhelnud osaliselt ka elektronposti kaudu, sest see ei ole ei seekord ega viis aastat tagasi takistanud kedagi debateerimast. Mäletame, et 2006. aastal toimus üsna mitu debatti enne Riigikogu, kuhu ei kandideerinud istuv president muide. Nii et ma arvan, et me ei ole vaja takerusele, et kandidaat. Minu arvan, see on väga selge, et kui Saksamaal aeglustub, aga ei kahane, aga lihtsalt aeglustub majanduskasv, et meie praegune 8,4% ei saa jätkata. Nii et mis tähendab meile on, et planeerides riigi eelarvet me ei saa teha suuri hüppeid selliseid, nagu ma osun, me kõik oleks tahtnud pärast masut. Me peame arvestama, et see topet langus võiks tulla, kui ja meie, kes me oleme nii sõltuvad sellest meie ütleme, Saksamaa majandusest, Soome ja Rootsi majandusest, kes on mõlemad on omakorda sõltuvad Saksamaast, et ei ole, ei, me ei peaks eriti suuri lootusi hellitama, et me saame väga palju lisada midagi. Aga teiselt, no praegu Eesti on paremas seisus kui enamus riike Euroopa Liidus, kuna me siiski oleme stabiilsus ja kasu 5 aasta taguse kohta ilma tegelikult mingid küsimusi esitamata 4 päeva enne valimisi. Siin võib ka järjeldusi teha. Aga jah, tähendab, need asjad on kõik juba läbi käidud. Nii et kui vaja, siis te olete valmis esitama kõik dokumendid ajakirjandusena sellel. Tõestamaks, et teil on õigus, mitte kahel ehitusettevõtjal, kes veedavad vastu. Kes on kohtus tagasi võtnud oma taotluse, kui nad said aru, et oli, et peatöövõtja oli jätnud maksmata. Ainult summa. Ma järgme üksikasjadesse vist lähe. President Ilves vastas jah, selline küsimus on nagu ma kuulsin. No nii. Ei ole mingit jokskeem. See on väga jokskeem. Pilts on järgmiselt jokskeem. Siis ma kiristan teile, et presidendina ma kaitsen meie demokraatliku riigi aluseid. See on siis õigusriiki, põhiseadust, inimõigusi, mis on võimaldanud Eestil eristada ja kõikidest riikidest, kes on kommunismist välja.